Nihin tiang damnak, ṭhawnnak, biakinn phanh khawhnak, thluachuah kan petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Christmas thluachuah le kumthar thluachuah zong nan dihlak cungah phan ko seh. Nihin ni sunglawi caan a kan hmantertu Pathian a si. Kan dihlak tein chim cawk lo lunglawmhnak a cungah kan ngei. Ni hmanung bik thaizing in cun ni hmasa bik kan phan lai. Khuaruahhar a si. Kan hlawh kan tlak lomi thil Pathian laksawng a si ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Phungchim ka van thawk hlan ah Baibal ca in ka thawk lai i Baibal ca ka rel hmasa lai. Deuteronomy a ngan pariat a hme pahra in 14 tiang. Nihin ah kan pekmi hna a phungbia hna le a phunglam hna le a nawlbia hna hi nan zulh lonak thawngin Bawipa nan Pathian cu nan philh sualnak hnga lo i ralring tuah u. Nan ei i nan khim tikah le inn ṭhaṭha nan sak hna i a chung i nan um tikah nan saṭil run hna le nan tuurun hna an karh i nan sui le nan ngun hna an karh i nan ngeihmi vialte a karh tikah nan lungpuam i nan lung a puam i Izipt ram chungah sal cannak innchungkhan aan chuahpitu hna Bawipa nan Pathian cu nan philh sual nakhnga lo i ralring tuah u. A pahnihnak cu Luka a ngan 12 a hme 32 in. Turun hmete hna nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan Pa nih pennak cu nannih kha pek aan duh hna. Nan ngeihmi thil kha zuar hna u law tangka cu mi kha ṭhen hna u. A ṭet kho lomi paisa bawm kha i zalh u law vancung ah nan ro kha khong hna u. Khika ah cun mifir nih an fir kho hna lo i rungrul nih an ei khawh hna lo caah a zor lei an panh bal lai lo. Cun nan ro umnak ah nan lung zong a um zungzal ko lai, tiah a ti. Hi Pathian biathiang Bawipa i chimmi Pa Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin ah phungchim ding caan ka ngeih caah Pathian ka thangṭhat. Ka hawikom a ka fialtu nan cung zongah ka lawm. Christmas nan sinah kan i tel kho lo nain nan phungchimmi le nan rawl nan rawl eimi kha tam lak te kan zoh. Kei cu Christmas ni ah rawl ei ṭi ding a si ti hi a chim lengmang tu ka si i nan rawl zeidah um ti hna ka kawn zoh ngai. Nan sapherh khak kheng zeizat dah ti hna ka rel dih. Kum fatin te minung kan tlawm zong kan tam zong ah Christmas ni rawl kan i hrawm hi kei cu Laimi kan kan kal ning ah aa dawh bik tiah ka ruah. Rawl kan i hrawm ah khin innchungkhar zong ah rawl cu kan ei ṭi ah khin innchungkhar kan sinak zong a ṭhawnter. Khrihfabu zong Christmas caan tal ah voikhat i rawl kan einak nih khin Khrihfa kan sinak khi a ṭhawnter ve. Hmakhat hleihnih ah kan thei kan hngal lai lo nain duhsa tein mah nih khan a kan erh. Cucaah hmailei zongah Kan tam zongah Christmas ni cu kan ei khawh ko lai tiah ka ruah ko. Hika thong hnih le kum riat ah hika kan phan Van Lian nu he minung 400 hrawng kan si rua ka ti. 400 hrawng zong cu a rak fawi lo cu cu lio cun. Atu ahcun 3300 hrawng kan si a fawi lo kan ti nain kan ti khawh ṭhiamṭhiam. 5000 zong sila kan ti khawh ko lai ti ka ruat ko. Mah khakha Bawi Jesuh Khrih zong nih a hawikom he a zultu 12 he rawl an ei ti bantuk kha an i hrawm kha Khrihfa nunnak a biapi vemi si ko tiah ka ti peng ka lawm. Cun kan Khrihfabu ṭhancho ning ka zoh tikah Pathian ka thangṭhat. Minung kan karh 3300 leng kan si thla fatin te kan karh. Kan Sunday school ngakchia hna cu khan in tlum lo kan sak lio minung million 5 dih lai. Kan hnulei kum khat kum hnih ah nu pastor pathum kan lak hna. Zeitluk in kan Khrihfa an dawhter an ṭhawnter. Tukum ah tipil ngaknu tlangval lawng te 90 kan pilh hna. Khuaruahhar si. Khrihfabu pakhat nih kum khat i tipil 90 pek cu ka thei set bal lo. Pathian thluachuah. Cun recovery camp hna kan tuah kho. Fawi lo, sinain nan tuah kho, kan tuah kho. Tukum zong peh ṭhan ding upa nih an tawlrel ka theh ka hngalh. High school ministry zong kan tuah. Kawlram ah mission rian kan ṭuan rih hoi. Victoria camp zong ah sizung kan sak piak rih hna. Kan hmaizei lawng zong ah kan thluachuah rih kan thluachuah rih ko seh tiah ka thlacamnak si. Ka van chap duhmi zei a si tiah cun hiti kan Khrihfabu a ṭhan cuahmah lio ah hin aa tel lomi hna nan um sual maw ti ka phang. Zeiti tal in nan i tel ve cio cu hau. Zeiti tel in Khrihfabu caah paisa thawh lei in maw, thlacam lei in maw, thazaang chuah lei in maw, khuaruah lei in maw, nan sang cio i rak ṭannak in maw, zeiti tal in maw, hlasaknak in maw, thlacamnak in maw, zeiti tal in maw nan tal tel ve cio kha a ṭha. Zeicahtiah pum khat kan si ahcun ka zungte zong a cangh bantukin ka hna zong khua theih bantuk ka ke zong a cawlcangh bantuk a dihlak te kan taksa pum a cawlcangh a dam bantuk khin kan Khrihfabu ah hin pakhat cio zeiti tal ma kan cawlcangh cio khin Khrihfabu cu a dam cu. Le cu caah cun mah kha dai thlang hlah u ti zong kha ka van forh duh mi hna si. Nihin cu thawhlawmpi Sunday a si. Nan theih bantukin 2023 chungah ting 31, thong 41 leng kan thawh tu tiang ah hin. Ka lawm ngai, Pathian zong aa lawm lai te ka ruah. Sihmanhsehlaw khual ka tlawnnak ah hin Kei ka zia cu zei a si tiah cun an bulletin ka zoh i minung zeizat an si, an thawhlawm zeizat ti ka zoh peng. Cazin ka lak peng. Phianhmiat in ka tuat ṭheo. Ho Khrihfabu dah buaktlak in tuah tikah hodah thawhlawm a ṭhawng ti ka zoh duh ngai. Minung zeizat, an pek zeizat, an i daw maw ti hna. Le khual America ram chung khual ka tlawnnak ah hin ICBC hi ṭhenhra ṭhenkhat thawhlawm pek ah a cung kan si lo, a niam bik zong kan si lo, a laifang khi kan si. Kanmah nak i ṭhawng deuh an tam, kanmah nak kan ṭhawng lo deuh an tam. Cucaah laifang ummi kan si caah ICBC cu thawhlawm kan kan ṭhawng tuk tiah maw au sual lai u ti ka phang ngai. Kan ṭhawng lo. Cun an niam tuk faran kan si lo, tanglei bik kan si lo, cunglei bik kan si lo, zaran a laifang hrawng kan chiah. Cucaah kan Khrihfabu rianṭuannak vialte ka zoh tikah kan dihlak tein ṭhenhra ṭhenkhat kan pe lo. Cazin ka zoh tikah ṭhen thum i ṭhen hnih nih kan member i ṭhen thum i ṭhen hnih nih kan pek, ṭhen khat cu kan pe lo. Cucaah kan Khrihfabu rianṭuannak vialte mission zeizong vialte hi kan chungtel i ṭhen thum i ṭhen hnih peknak in kan nung. Mah kha ṭhen thum le ṭhen hnih nih khan kan pek kha biapi tuk. Mah kha nih khan hi Khrihfabu a nunter a rianṭuannak ah. A dang ṭhen hra thum i ṭhen thum i ṭhen khat zong kha tel ve i zuam law a ra laimi kum ah hin biapi ngaingai tiah ka ruah. Cun nihin i ka chim dingmi cu nan theih nan theih bantukin vancung rumnak si. Heavenly wealth. Mirang holh in heavenly wealth cu a um set rua lo te ka ruah na keimah te ka phuah cop rua ka ti. Vancung rumnak mah hi kong hi peknak kong a si caah ṭhen thum in ka ṭhen. Ṭhen khatnak zei dah si ti ahcun zeicah kan pek? Pek lo na ngah lo maw? Pek hi kan i cawnpiak lengmang hi kan phung taktak maw si? Bible nih a kan cawnpiak maw? Zeicah kan pek? Pakhatnak. Pahnihnak cu ṭhenhra ṭhenkhat hi Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak taktak maw? A pathumnak cu vancung i ro khon zei khi dah si? Zeitin a kan khon lai? Vancung i rum cu zeitin nih kan rum khawh lai kha khan zeitin a kan tuah lai? A ṭet kho lomi zal tuah u a kan timi zeitindah a ṭet kho lomi zal cu kan tuah lai ti kha a ṭhen thumnak ka chim laimi a si. Cucaah ṭhenkhatnak zeicah kan pek? A tawinak in cun Bible nih pe a kan ti. Jesuh nih pe a kan ti. Bawi Jesuh Khrih i a biachimmi tawi bik pakhat cu Luka chung a chimmi pe ti biafang a si. Ka khat lawng Mirang holh in give Greek holh in didoti one word pe Bawi Jesuh Khrih bia bak si. Makha pe kha na pek ah ṭha lo maw? Advice zong si lo. Na pek in na ṭha lai dakaw ti zong si lo. Pe order bak si. Le mah kha kha Bible cahlun chungah um cang. Bible cahlun chungah a um ning ahcun Leviticus a ngan 27 chungah ṭhenhrai ṭhenkhat cu Bawipa ta a si, a thiangmi si, nan ta si lo. Bawipa ta si, a thiang. Biakinn ah keng u. Cun Malakhi zong nih a timi cu ṭhenhra ṭhenkhat i Bawipa ta dak si. Biakinn ah u ei cawk lo in um seh, tampi um seh. Bible ca nan mi min hnai zoh hlah ko a timi zei a si tiah cun nan zeicah nan fir Bawipa ta nan fir nan fir ti sawsawh si lo Bawipa ta nan fir nan pek lo caah cucaah cun dawkaw chiatser in nan um cu ti tiang a ti cu. Mah khakha Bible i timi si keimah timi si lo. Bawi Jesuh Khrih nih pe timi a chim. Mah kha pek kha pek lo in a ngah lo maw kan timi kha pek lo in Bible cawnpiak ning na ngah lo. Zei khi dah lawh ti ahcun Jordan tiva cu Hermon tlang in a chuak. Galilee a lut. Galilee in Jordan tiva cu chuak hoi rili thi a phan. Hermon tlang in tidai thiang te a chuak Galilee rili a lut i tidai ti thiang ngai si ko nga zong an tampi. Israel ram ah phantu nan um Galilee tin maw nan kal si cun zoh a tang ah khin nga phunphun a um. Ti a fai a thiang. A chuak i Jordan a luang khan 60 hrawng a luang. Rili thi a phak tikah mah kha ti kha a thiang ti lo, a thi. Zeicah chuahnak ngei ti lo. A niam tuk. Pi 800 hrawng a niam. Ti dang nakin a niam deuhnak hmun cu chuahnak ngei ti lo. Mah kha rili thi kha chuahnak a ngei lo i aa dil peng caah rili thi ti. Butlak zong um lo, nga zong um lo, cite bantukin a al. Ti bantuk i leuh khawhnak hmanh si lo. A thurhnawm tuk. Cucaah Bawi Jesuh Khrih khuazei dah a len bik? Rili thi ah phan bal lo, Galilee rili ah phan peng. Bawi Jesuh Khrih khua timi Capernaum khi Galilee rili pawng te a si. Khuazei dah Bawi Jesuh Khrih a len bik? Rili thiang pawng ah. Rili thi ah kal bal lo. A chuah caah, a rong lut i a chuah caah ti a thiang. A chuah ti lo cun ti a thur. Cucaah cun Pathian sinah Pathian a kan pek pengmi hi a chuah ve lo a si ahcun aa dil peng a si ahcun a dam lo, a thi. Mah kha a chuah kha Pathian a sifah ca ka peo tiah kan hal si lo. Na damnak ka damnak ca a si. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih hmuh lei nakin pek lei ah lunglawmhnak a tam a ti cu. Nan hmuh nan i lawm, pe u law nan i lawm chinchin lai. Paul bia kan ti si ahcun a lut a chuah lo ahcun makha zei ti hakkauh a ti. Mirang holh in greed hakkauh hakkauh kha a chuah ve lo i mah chung i aa dil peng i hakkauh kan timi kha zei si Paul nih chuahter siang lo i chuah chiah peng kha i dil peng kha zei ti hakkauh a ti i siasal biak a si ti. Mah kha kha nan biak nan i huih dih. Mah kha kha nan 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 caah hakkauh kha siasal biak phun khat dak a si a ti cu. Baibal ca nih mihrut timi hmun hnih hmun thum ah chim. Pakhat cu Salm 14 chungah zeiti dah tiah mihrut nih Pathian a um lo an ti. A bia fak ngai. Sinain Baibal voikhat lawng si voihnih a um cuk. Mihrut nih Pathian a um lo an ti. Cun Baibal ca chungah a dang pakhat mihrut a ti rihmi cu ho si? Bawi Jesuh Khrih bia zei ti? Mi pakhat a um lo a thlawh i tampi rawl a chuak i a chiahnak hmanh ngei ti hlah kaw rawl inn a sak i a chiah a chiah a chiah chiah i kha nuam ngai in ka um lai rawl tampi kaa khon cang a ti. Bawi Jesuh nih zei ti? Mihrut pa mihrut pa nangmah cainak khonmi vialte kha ahodah ei lai? Tuzan ah pei na nunnak lak a si lai cu. Mah cai khon peng kha Bawi Jesuh Khrih nih mihrut pa ti cu. Le pakhat le pakhat kan ni mihrut ti usal kan i fahsak lai. Sinain Baibal ca nih a ti pah ko. Mah kha kha i ralrin hau kan timi cu pe law Bawi Jesuh Khrih a timi pe law pek na si ve lai. Pe pe law pek na si ve lai asilo an pek ca pe ve. Na pek hmasa ca ma an pek ma an pek hmasa ca na pek. A pe hmasa tu cu Pathian zungzal. Zeicah na nunnak kha pei an pek cu. Jesuh an pek cu na theih hlan an pek cang cu. Tuan khawhnak thazaang na zong kha Pathian peng pekmi thiamthiam. Cucaah a hmasa cu Pathian peng an pek hnu ah na pek khi si zungzal. Israel mi hna sinah biachimmi cu Moses nih timi cu kha Egypt ram Pathian nih an chuah hna. Kanaan ram ah nan va phak tikah inn ṭha nan va sak lai, lo ṭha nan va sak lai i a chungah nan va um lai i tuu nan zuatmi hna karh lai i caw nan zuatmi hna karh lai i nan sui nan ngun hna karh chin lengmang lai i thil ṭha nan ngeihmi vialte a karh tikah zeiti nan lung a puam i ei lungpuam kha nan lung a puam i Pathian nan philh si ahcun i ralring u. Mah kha lungpuam kha Pathian hi a cohlan khawh lomi Bawi Jesuh nih mirum pa he ni piak tikah zei ti? Hi hi tuah hi hi tuah hi tuah ti. Bawipa ka tuah dih cang. Ah ṭha tuk. Mitling si na duh ahcun pakhat te na cham rih. Na ngeihmi kha va zuar law misifak va pe hna. Ra law zul. A pe kho lo. Jesuh a zul kho lo. A hmaichiat in a tlung. Zeicah a rum i a lung a puam. Bawi Jesuh Khrih a zul kho lo. Bawi Jesuh ti ning tein a thilri zuar zau in Bawi Jesuh Khrih kha zul sehlaw zultu 12 lakah aa tel si ahcun 70 lakah aa tel si ahcun thawngṭha bia khan nunpi sehlaw a nunnak kha ngaihchiatnak in khat hnga lo. Kum zeizat a va nun zongah kan Bawipa he a nunnak kha a tlam a tling ko hnga. Rawlṭam in a chia bal hnga lo, ningzak in a chia bal hnga lo. Kan Bawipa ṭhiamṭhiam nih a nun chung vialte thluachuahnak a pek ko hnga. Aa thim sual, a rumnak aa thim sual, a lung a puam. Pathian nih rumnak a hua lo. Kan rumnak cungah kan lung a puam caah mah kha Pathian nih cohlan khawh lomi a si. Bawi Jesuh nih ṭhenhra ṭhenkhat he kan cawnpiak maw? Luka phun thum phun li Bawi Jesuh chimmi a um. Luka ngan paruk hme 38 ah pe pek nan si ve lai. Mah hihi pe ti tikah ṭhenhra ṭhenkhat pe a tinak a si lo kho men. Pe ti cu general in a tlangpi in sian lo peng in um hlah u, pe u, chuak ve seh nan chungin a timi si men lai. A tlangpi chimi pe a ti. A dang a chap chih rihmi zei a si tiah cun pahnihnak chimi cu Marka ngan 12 hme 17 ah bia an hal tikah Caesar ta simi cu Caesar pe u, Pathian ta simi cu Pathian pe u a ti. Mah khakha kei ka hrilhfiahnak ah cun Caesar ta cu tangka fang a si. Pathian ta cu ṭhenhra ṭhenkhat kha si. Zeicah Leviticus zongah pei Pathian ta ṭhenhra ṭhet kan ti cang cu. Malakhi zong nih pei ṭhenhra ṭhenkhat cu Pathian ta si ti cang cu. Judah mi hna nih Pathian ta an timi cu ṭhenhra ṭhenkhat. Cucaah cun Caesar le Pathian kong an chim lio zei bia dah an i ruah? ngunkhuai kan pek lai ma pek lai lo dah ti kong a si caah Caesar sin ngunkhuai cu a ta pe u. Pathian cai ngunkhuai ce khi a si ṭhenhra ṭhenkhat Pathian pe u. Caesar ta cu Caesar pe u, Pathian ta cu Pathian pe u. A ti tiah kei ka hrilhfiah ning si. Cun a chim rih Luka ngan 21 ah hi nuhmei nu nih hin pia hnih a pe nain tam bik a pek. Ṭhenhra ṭhenkhat hmanh si lo hi nu a dihlak a pek. Cucaah cun rak hi nu hi tam bik a pek a tinak si cu. Mah te ngan 23 he 23 ah Bawi Jesuh kha a ti rihmi hna cu nannih Farasi Sadusi mi hna Judah hruaitu hna ṭhenhra ṭhenkhat nan pek zeitiang nan nan pek ti ahcun Kutinan, remhmui, semthing tiang in nan pek. Kutinan le rimhmui le semthing hna cu kan pek kei dan cu ka pe bal lo. A pek ding zong ka thei lo. Sinain an pek. Bawi Jesuh timi cu Judah hruaitu hna nan pek. Kutinan tiangin rimhmui tiangin semthing tiangin ṭhenhra ṭhenkhat nan pek. Sihmanhsehlaw a ti, nawlbia nih biapi ngai a chiahmi zei ti dinnak, zaangfahnak, mi rinchanh tlak sinak cu nan daithlanh, nan tuah lo. Cucaah cun dinnak tuah u, zaangfahnak tuah u, mi rinchanh tlak sinak hi zul ve u, tuah ve u. A dang nan pekmi vialte zong kha daithlan hlei loin a ti. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih ṭhenhra ṭhenkhat pek a kan cawnpiak ko ti ka ruah. Nan pek i kutinan le rimhmui tiang nan pekmi kha ṭha ko kan thlauh hna lo. Sinain zaangfahnak le dinnak le rinsantlak sinak zong tuah u. Nan pek ciami vialte zong kha daithlang hlah u. A ti tikah Bawi Jesuh Khrih cawnpiaknak hi a fiang ko rua tiah ka ruat. Amah Bawi Jesuh Khrih nih a chim rihmi cu peknak ah hin hmuh lei nakin lawmhnak tam deuh. Lawmhnak kan timi thluachuahnak tam deuh. Hmuh lei hi a lut kan i lawm. A tan peng lei dam lonak kan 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 cannak ding in cun chuak ve seh law kha a damnak si. Bawi Jesuh Khrih nih hin pe a tlangpi in a kan fial. A dihlak i pek zong a chimh. Kan ngeihmi vialte pek zong a chimh. An dihlak in pe usilaw zei khi dah kan va lawh hnga? Zultu 12 hna kha an nunnak dihlak an pek. An thilri zong an tantak. An sur zong an tantak. An nu le an pa zong an tantak. An farah hlei maw? Rawl lo in an um hlei maw? Aho nih dah a cawm hna ti cu Pathian ṭhiamṭhiam nih a cawm hna. Judah mi hi ṭhenhra ṭhenkhat lawng si lo Judah mi hi an pe ngai dakaw. Judah mi nih ṭhenhra ṭhenkhat he misifak ca timi cun biakinn saknak biakinn ca timi an pekmi dihlak te kan komh tikah zakhat ah 23% an pek tiah kan ruah Judah mi nih an pe ngai dakaw. Sihmanhsehlaw kanmah chan ah hin kanmah chan ah hin America Khrihfabu ti ko usih. America Khrihfabu atu chan ah hin an pe lo ngai. Study an tuah, research an tuah tikah America Khrihfabu nih zeizat dah ṭhenhra ṭhenkhat timi an pek ti an tuah tikah a phi a rami zei a si 2.5% an pek. Fanghra chungah silo fanghra fangkhat pek sila fang fanghrai fangkhatnak niam deuh an pek. Zakhat ah fang hnih le nga mu lawng an pek. Fanghra si lo. Cucaah America Khrihfabu hi a sifak ngai, an siang lo ngai, an rum. Mah kha rumnak kha siasal ah cang maw ti ruah ngai hau. An dollar hi an ca siasal ah cang maw? Mah kha American Khrihfa nun kha cawng ve hlah usih. Cawng ve hlah usih. Zeicahdah tiah kan dam lonak si tiah ka ruah. Ka chim tawn ve khat ve khat cu ka chim cang rua ka ti. America sau ngai te kan um cang. Kan hawikom, kan innpa, Van Lian Nu nih rawl chuan i kan inn ah rawl kan kawh ṭheo ko hna. Ah, Laitlang kong zong kan chimh hna, Kawlram kong zong kan chimh hna, kan rianṭuan ning zong kan i ruah tawn. A tlawm bik ka ruahnak pahra tal cu kan sawm cang hna lai. Innchungkhar. Sinain kum hi zat chungah hin American chungkhar nih veikhat lawng maw veikhat lawnglawng an inn ah rawl an kan kawh. Ka chim duhmi zei a si an siang lo ngai dawkaw American pawl. Mah khakha Pathian caah zeidah an lawh ti ruah ngai hau. Carson hna Laitlang an rat, rat lio ah khan ṭhenhra ṭhenkhat an pe ngai American sang ngai an pek. Cucaah cun dawkaw ṭhenhra ṭhenkhat hna biatak tein an pek caah Carson hna Laitlang phanh khawh rak si cu. Atu ah hin vawleicung missionary an kuat khawh lonak hna tam tuk. Zeicahtiah an pe duh ti lo. A pemi cu an tlawm taktak. A pe can pemi, a pemi can pek ngai. Sinain a hlan i thongkhat le zakua hrawng i missionary torlachia an kahnak cu an thlah kho ti lo. An ṭumchuk lio, an i harh lio, dollar nih a tei lio hna. An innchung an nunnak ah mah kha dollar kha siasal ah can aa lawh hnik lio. Mah kha kha cawng ve hlah usih. Asile zeitindah vancung ah kan chaw kan khon lai? Vancung chakhon a rawk kho lomi zal zeitin kan i zalh lai? Kan theih khawhmi Benjamin ka chim hmanh lai. Paisa kan ngeih cio, tlawm le tam. Bank ah kan chiah cio, kan herh tikah kan va thoh cio, zeicah paisa kan chiah cang caah. Mah khi bank i paisa kan chiah khi kan zumh ca kan chiah. Na zumh lo cu chia duh hlah kan chia lo. A tlau lai ti kan phanmi cu kan chia lo. Hi bank khi cu a ṭha ko lai, tlau bal lai lo ti kan kan chiah. Mah kha nan chiah tikah khan bank kha nan zumh caah a si. Ṭha tein a tlai zeitin tlaitu an um ti nan zumh, an bank kha nan zumh. Nan va thoh tikah nan paisa nan hmuh zungzal ko, zumh tlak an si. Mah kha bank kha banabia Chase Bank ti ko si. Chase Bank kha Indianapolis um i Chase Bank khi a sung sual le rawh sual a si hmanh ah America ram dihlak i an Chase Bank a lum tuk, a rum tuk, a lian tuk i mah hi kan Indianapolis Chase Bank a rawh hmanh ah mah kha Chase Bank America ram chung Chase Bank pi kha a rawk lai lo. Paisa zung an kuat peng ko lai, um peng ko lai. Zeitin maw Chase Bank kha America ram chung Chase Bank vialte a rawk va si hmanh selaw America cozah nih amah a khan. Paisa nan chiahmi ting hnih le cheu tiang cu a rawk kho lo, ting hnih le cheu kha amah khan America nih cozah nih an tuah. FDIC timi an ṭialmi khi FDIC an timi khi a cozah nih amah kan khanmi ti si. Federal Deposit Insurance corporation. Cozah nih amah kan khan paisa an chiahmi kha rawk lai lo. Zungzal hmun ding. Bawi Jesuh Khrih nih van ah nan thilri chawng ve khong a kan ti tikah zei khi dah chim? Hi hi si. Bawi Jesuh Khrih nih a zultu hna thlah tikah zei ti? Ka minung nan si caah ti khuat khat zong an in pek tikah a man um dawh kho. Mah kha ti khuat khat kha lak si lo. Laksawng an hmuh lai. Ti khuat khat an petu hna kha ka minung nan si caah mah kha ti khuat khat a lak si lo. Mah, mah kha ti khuat khat a man kho nih dah tuat kan man nih kan tuat kho lo. A tuattu Pathian a um. Mah te 25 hme 40 ah van le vawlei dongh tikah siangpahrang nih bia ceih te hna lai. Nannih ka vorhlei ummi hna ka sinah ra u. Zecaah ka u ka nau santlai lo bik misifak te sin zong ah nan tuahmi kha ka sinah ka cungah nan tuahmi a si a ti hna lai. Misifak cung bik cung i kan tuahmi a man kha ahodah tuat? Nan tuat kho lai lo, kei zong ka tuat kho lai lo. Misifak cung i kan pekmi kha a man a tuattu a um. Na caah credit a chiatu a um. Credit ka ti tikah motor nan cawk. Thla khat zat na cham lai. Okay, zathum thla fatin te zathum nan pek. Nan pekmi kha company nih credit a khongtu sinah an kuat. Hi pa hi thla fatin te hmaan te na pek. Hi nu hi hmaan te na pek. A credit a ṭha ti a um. Mah kha credit a ṭhat ah khan tangka tam deuh zong na cawi khawh. Inn pahnih zong na cawk duh ah na cawk khawh. Na credit kha biapi tuk. Misifak sin i na pekmi kha a tlau lo. Na credit aan chiahpiaktu pa um. Mah kha pei vancung nih a tet khomi zal i zalh cu si cu. Mah kha pei vancung i khon cu si cu. Kan Bawi Jesuh Khrih nih nan ngeihmi thil kha zuar law misifak kha va ṭhen hna u. A ṭet kho lomi paisa bawm i zalh u a ti tikah a chim sawsawh lo. Nan tuahmi misifak ca nan pekmi Bawipa sin ah nan pekmi biakinn ah nan phanhmi mission ca nan pekmi nan thazaang nan thluak nan tikcu nan pekmi vialte kha Pathian min i a kalmi vialte kha credit tuahtu um peng. Zeizat dah ti na hngal lo men la kei zong ka hngal lo. Sihmanhsehlaw khati aan khawlpiaktu aan khonpiaktu kha um caah a tlau bal lai lo. Chase Bank nakin Pathian ka rinchanh tlak deuh si. American cozah amah khan nakin Pathian amah khan kha hmaan deuh. A palh bal lai lo. Le cucaah Pathian cai na pekmi a tlau bal lai lo. Khong tu a ngei, cazin tuattu um, credit tuahtu um. Mah khakha vancung i khon cu si. Mah kha kan khonnak khan rak kaw nan nunnak zong um ve te lai a kan ti cu. Hi vawlei cung um lai lo. Mah kha ti nan khonnak khan rak kaw nan nunnak zong nih a fuh ve te ko lai cu. A donghnak ah vawlei cung i minthang bik pakhat Methodist Khrihfabu a thawktu hi John Wesley a si. 1703 ah chuak, 1791 ah thi. Sau nawn te an nung kum 90 hrawng nung. Oxford University a kai lio ah an inn khaan a phiattu nu a ra. Khuasik lio ah innka king a hei on i inn phiattu nu cu si. Mah kha inn phiattu nu kha angki pa te lawng aa hruk i khuasik in a thirh. John Wesley nih a zoh tikah ah hi nu cu zaangfak si ṭung angki kawt a lummi ka cawk lai a ti a paisa bawm a vong zoh i pia khat hmanh nei lo. Paisa bawm cawk evei angki kawt cawk piak lo te na kir. John Wesley chungah zei ti dah tiah cun ka ihnak khaan i vanpang i ka tarmi dawh vial thil dawh vialte hi ka caah cun sunglawi kei ka caah cun thil sunglawi ka benh ka vanpang ah khanu caah cun piakhat ka ngei lo. Mah kha nih khan a zeiti Pathian hmai ah sal ṭha rinhchan tlak ka si lo bak. Pathian hmai ah sal ṭha rinhchan tlak ka si lo bak. Mah cu hnu cun zeiti pastor a ṭuan i a min than viale zong a zeiti rawl ei ding ah hi zat ka herh, inn man ah hi zat ka herh. Mah cu lio cu dollar 30 an ti. Dollar 30 ka herh, a dang vialte cu midang cah ka pek lai. Kum 90 ti tiang inn man ah hi ka rawl man hi a dang vialte cu pek zungzal. A pek zungzal. A thih tikah a paisa bawm an zoh zeihmanh um lo. A zal an zoh i pai pia sa pia pia nga pia hra te. Cu lawng he cun a thi. Sihmanhsehlaw aa nuam ngai i John Wesley cu hla ṭha ṭha phuahtu zong si. Mah kha kha pei vancung rum cu si cu. Aa nuam kho ngai, a pek peng, aa nuam kho ngai, hla zong phuah, Methodist thawktu si. Nihin ah a min min kan chim zungzal. Vancung i rumnak a khon khawh caah a si. Cucaah fale nau hna, Pathian ca kan pekmi hi a lak si lo dawkaw ti hrai khat zong a lak si lo. Bawipa nih pe a kan ti. Ṭhenhra ṭhenkhat zong pe. Na ca na damnak a si, naa lawmhnak a si, vancung ah ro na khon. A ṭet kho lomi zal naa zalh. Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh. Thla ka cam ta lai. Pa Pathian, nangmah caah chaw le va na kan pekmi kan in pek ve khawh nakhnga kan cawnpiak. Na minung kan si, na minthannak a kan hmang ko. A pe khomi hnihkhat kan um tikah thluachuahnak kan pe law, kan pek khawh rih lo zongah kan ngaithiam in hmailei ah a pe khotu kan si nakhnga zaang kan fah. Vancung ah a rawk kho lomi zal, paisa bawm a zal khotu kan sinak ah thluachuahnak kan pe sawh tiah na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa Pathian. Amen.